Ingrijpend wordt die verslechterd. We hebben nu nog een WW-duur van 3 jaar en 2 maanden. En dat gaat terug naar eigenlijk 1 jaar. Dan is het nog gekoppeld aan je laatst verdiende loon. Daarna wordt het al nog een jaar maximaal gebaseerd op het minimum. En dat is een enorme verslechtering voor de mensen die werkloos raken. En die kans is in Friesland stevig, moet ik je zeggen. En dan komt het erop aan van hoe eerlijk heb je dan dingen geregeld voor de mensen die buiten hun schuld de boot missen. It is noch steeds in foarse besuniging, mar ik sjoch it mar as in ljochtpunt yn tsjustere tiden. It regearakkoart sei dat men de ekologyske haadstruktuer útfiere wol, mar der wat mear tiid foar nimme wol. Dus it soe betsjutte dat we yn de takommende jierren miskien dochs wol wat útwreiding fan natuergebieten fernimme kinne. Dat de ferbiningssônes der komme en wat, ja, wat de boarger derfan fernimme sil, is miskien wat ekstra kuiermooglikheid. Motorrijtuigenbelasting op oldtimers, wat fine jo dêrfan? Ja, dat vind ik natuurlijk heel erg. En voor de liefhebber is dat natuurlijk heel zuur. Hè, met name over zo'n auto. Dit is echt een liefhebbersauto. Maar ik denk dat het meer gaat om de belastingcenten, hè, dan om het milieu. Ferwachtsje jo ek dat de hannel yn oldtimers noch wat ynstoarte sil? Ja, die zal zeker wel instorten. Als het echt helemaal rond is. Hè, dat eind 2013 best dan verplant dat ze echt, mensen weten dat het echt de belastingen weer betaald worden, dan wordt de handel ook minder. Ja. Bern ûnder de 18 meie gjin alkohol mear keapje. Goede saak? Oh, hele goede zaak. We zijn er dolgelukkig mee. Gisteren toen het bericht doorkwam, toen kreeg ik meteen al mailtjes van de andere dokters van de alcoholpolies elders in het land. Yes, dit is waar we naar gestreefd hebben en het gaat nu echt gebeuren. Eindelijk is doorgedrongen tot Den Haag dat jongeren heel kwetsbaar zijn voor alcohol. De hersenen van jongeren zijn zo kwetsbaar. Die moet je gewoon beschermen. We beschermen mensen met een valhelm omdat ze als ze op de grond vallen hun hersens intact houden. En ook met alcohol, voor alcohol moet je jongeren beschermen.